Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, gurram muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Sadaqallahul azim. Hadirin dan hadirat, jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Pada malam hari ini, kita semua berkumpul di tempat ini sehubungan berpulangnya ke rahmatullah salah seorang anggota keluarga kita, yaitu alena Hajja Gawe. Tennapodo hadereketta ilalenna onroangnge engke mancaji paddagaraga, mancaji takziah, mancaji pakkawaru, mancaji pappasabbara kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. Kemudian tennapodo hadereketta ilalenna onroangnge pada engkaki mello doangiwi alena almarhumah Hajja Gawe. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah, salah satu sifat asli manusia, itu rupa tauwe engka sifat aslinna. Aga yero? Iyanaritu maraja takkalupa. Gangkanna makkeda Ara'e, "Summiyal insanu binisyanihi." Riasengngi tau nasaba atakkalupangenna. Itulah sebabnya, yero idi rupa tauwe selaluki iparingngerangi. Makkedai Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, "Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Aja mupaja siparingngerangi. Karena majeppunna assiparingngerangi maladde makkeguna ri sesena to mateppe'e. Jadi kita semua yang beriman ini, nelorengngi Puang Allah Ta'ala simata siparingngerangiki. Termasuk masalah kematian ini, nelorengngi simata ingerang. Jadi engka tu sitongeng-tongenna agaga, memang musti simata ingerang ero gagero. Iya. Jadi engka tu dua agaga, mile'na matatta tengerang ero duero. Nomoro seddi, ingerangi Puang Allah Ta'ala. Nomoro dua, ingerangi amatengengnge. Engka to dua agaga aja mengerangi. Uppanna-uppanna mompo ri nawa-nawatta, allupai masija. Aja tengerangi, allupaiwi. Aga iyaro? Nomoro siddi, pappedecetta okko tauwe. Aja simata tengerangi. Nomoro dua, pappejana tauwe ku idi. Jaji narekko engka tau biasa pejariki, ya aja simata tengerangi. Mage, wedding mancaji lasa. Lasa aga ero? Biasa simata melo makkamale. Ya, jadi tallupai narekko engka pappejana te ku idi. Atau pappedecetta okko tauwe. Aja simata ingerangi. Aga sabana? Itu narekko engka pappedecetta okko tauwe, simata ibicara, simata ilaipau, wedding jaji teddengngi appalanna. Teddeng appalanna. Apalagi narekko, yaga je sennaro, yattutturengngi. Nah, nigi-nigi mattutturengngi pappedecenna ko tauwe, teddengngi appalanna. Iya. Makkeda bennengngi tania pagguruko, de mumacca. Nah. Bennengngi tania melekko modala, de musogi. Bennengngi tania tulukko, de muakkatu. Iyeni yaseng nattutturengngi pappedecenna. Orang yang seperti itu, wedding jaji yero decenna, pattulunna, napaggurunna tauwe, teddengngi appalanna. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, narekko to mabbicara nyawa, sitongeng-tongenna tu yasengnge nyawa, siddimi. Ya, jadi siddimi yasengnge nyawa. Kemudian itu Puang Allah Ta'ala, de itu nalorengngi simata leibahas, leiagguru yasengnge hakikatna yasengnge nyawa. Ya. Nasaba di dalam Al-Quran itu engka to makkutana ku Nabitta, "Yas'alunaka 'anir ruh." Natanaiko Muhammad ri tujunna nyawae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pudangngi Muhammad, qulir ruhu min amri rabbi." Pudangngi Muhammad to makkutanae. Persoalan nyawa, persoalanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja na maladde mutelusuri hakikinna yasengnge nyawa. Nayakia, engkami cedde perlu ipakanjaki pahanna. Makkeda itu yasengnge nyawa ciddimi, neka tellu takkena. Aina perlu ipahangi. Yero nyawae siddimi neke tellu takkena. Nomoro siddi, engka yaseng ruhu jasmania. Engka to yaseng ruhu ruhania. Engka to yaseng ruhu sultania. Yasengnge ruhu jasmania, nyawana watakkaleta. Iyaro nyawana watakkaleta, narekko messui, nasalai watakkaleta, matinro tauwe. Jadi itu narekko matinro tauwe, messui siddi takkena nyawana. Namanya ruhu jasmania. Iyanatu narekko mate, narekko matinro tauwe, yasengngi mate biccu asenna. Mate biccui. Magi niaseng mate biccu? Nasaba messui siddi takkena nyawana. Iyatona tu yasengnge tinro, ya. Mappodorane massilessureng yasengnge amatengeng. Iyanatu passabarna narekko to melo matinro, nelorengngi Nabitta ipakanjaki bateta matinro. Iya. Pekku yaseng pakanjaki bateta matinro? Narekko to melo matinro, jangan sembarang tempat ditempati tidur. Aja na sembarang yonro matinro. Nasaba terkadang katu tau sembarang nonro matinro. Okkomi kadera matinro. Okkomi yolona televisi matinro. Bahkan mengkalinga carama matinro to. Ya, biasa ke makkuaro. Ya. Jadi ada orang itu yang sembarang. Narekko okkoki yolona televisi matinro, berarti iye tauwe iye de namakanja batena matinro. Nah, itu narekko to melo matinro, musti pakanjaki panawa-nawatta. Ipakanjaki pasikkiritta, ipakanjaki paparengngerangta aga sabana. Nasaba mappodorane amatengengnge, terkadang engka tau matinroi natterru mate. Ya, biasa ke makkoro di? Ya. Matinroi natterru mate. Magi? Nasaba mappodorane memangngi. Ya. Makanya sitongeng-tongenna tu narekko to melo matinro, okkoniro monro magguru riasengnge mate. Jadi nigi-nigi tau melo magguru riasengnge mate, okkoki ri wettutta melo matinro. Iyanatu nengka werekkada makkada, "Mutu qabla an tamutu." Agguruiwi matewe riolo temmateta. Tegaki monro magguru mate, okkoki wettutta melo matinro. Jadi itu narekko to melo matinro, kan irisseng tu makkeda, umpamanya cakkarudduki. Lairisseng tu matu makkeda, okko biasa monro lennye paringngeratta. Makanya sebelum tidur ipakanjaki sikkiritta, ipakanjaki wiyaro rampenna nyawata. Iyanatu nappagguruangngi Nabitta, nigi-nigi to melo matinro, pakanjaki jenne'ta yolo. Magi? Ipanguju aleta. Ipanguju aleta. Nigi-nigi to nalagi-lagiangngi ro setiap melo matinro majjenne, setiap melo matinro majjenne, makkuto tu matu narekko melo mate. Pasti nengngerangngi ro. Nengngerangngi alena makkeda, "Meloka majjenne yolo," napanguju alena. Iyanatu biasa nengka tau napanguju metto alena. Mapa na yamita tau napanguju alena ri wettunna melo mate. Nessa metto alena makkeda, "Macawe na, macawe ni nala nyawaku, malakal maut, macawe ni." Makanya napanguju alena. Cemme maketta, Na majjenne yolo, napakanjaki rampenna nyawana. Gangkanna siallappessangi nyawana sibawa takkalena ro. Ya, gangkanna leppu toni. Makanja pangujunna. Iya. Makanya tabe di maneng ki hadir, termasuk diri saya pribadi, wapparingngerangi lekko. Makkeda idi maneng ki hadir, setiap meloki matinro kuwenniwi, aja na to matinro, iyena nangnge, pakanjaki jenneta yolo. Pakanjaki sikkiritta. Mala pappasenna Nabitta, o pangulutta Aisyah, aja mumatinro kecuali, aja mumatinro kecuali pegau yolo paero. Aga ero? Tapatemmo yolo akoratta. Laksanakan yolo hajjewe. Kemudian engka tu yaseng assalawa yolo pangelli suruga. Addampengeng manengngi sininna tauwe. Sininna selleng oranewe, selleng makkunraingnge, to mateppa orane, to mateppa makkunrai, addampengeng maneng yolo sebelum kita tidur. Makkeda pangulutta Aisyah, wettuni podakko Nabitta makkuaro, siladdeka pegau suro Puang Allah Ta'ala. Nasaba itu lagi haji itu makarejjing pegau. Melo patemmu Akorangnge, tidak mungkin kita bisa tamatkan Al-Quran atau melo matinro. Makkeda Nabitta, narekko mubacai Suratul Ikhlas sebanyak tiga kali, sebenarnya iyena tu pappatemmu Akoratta. Jaji narekko to melo matinro, tabaca yolo Suratul Ikhlas tiga kali, nappaki matinro. Narekko de tapalai Suratul Ikhlas, Qul Allahuna. Ya, Qul Allahuna. Ya. Sebanyak tiga kali. Nasaba makkeda Nabitta, ya. Iyaro Suratul Ikhlas, narekko ibaca satu kali, ta'dilu sulusul Quran. Dibaca satu kali sama dengan membaca sepertiga Al-Quran. Narekko ibaca wekka tellu, seperti menamatkan Al-Quran. Kacinampe moro di? Cinampe mo. Ya, de nagenna, de nagenna siddi menni kapang ero. Ya. Yang kedua, laksanakan dulu haji sebelum tidur. Aga bettuanna ero? Makkeda Nabitta napagguru benena Aisyah, baca makkeda, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Dibaca sebanyak tujuh kali. Jadi wekka tellu ipakkoling ero, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Sama dengan melaksanakan ibadah haji. Luar biasa ini. Ye. Yang ketiga, membaca salawat. Ye, mabbacaki salawat wekka 10. Yang keempat, iyanaritu yaddampengeng manengngi sininna tauwe. Aga ero? Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Dibaca sebanyak satu kali. Namu siseng ibaca ero. Jamaah dimuliakan Allah, apalagi narekko de'to poto cakkardu, baca Ayatul Kursi tiga kali, abbismillah ki wekka 21, baca Fatihah sebanyak empat kali, narekko de'to poto cakkardu. Iyami narekko cakkardu ni, ayana nange. Narekko cakkardu ni, tabaca ni makkeda, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Narekko cakkalan, tissenni makkeda macawe ladang na matinro. Tabaca ni makkeda, "Allah, Allah, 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 Allah." Nappa lennye paringeratta. Tabe, narekko taparatte ye. Matu narekko paseddiki, paseddiki, tengnga benni ke tapasedding atau subuh tapasedding, mompoi pemeng ero. Engka pemeng ero baca-baca ero. Kita akan ulangi kembali itu. Pasti engka ero baca Allah, Allah sisambung pemeng ero narekko tapasedding. Jadi iyena yasengnge aggurui, yaggurui matewe riolo temmateta. Insyaallah, narekko talagi-lagiangngi makkoto matu narekko mateki. Makkoto tu matu narekko mateki. Ina tu nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau akhiru kalami la ilaha illallah, dakhala jannah. Nigi-nigi tau naccappuri werekkadanna ero, naccappuri werekkadanna makkeda la ilaha illallah, Allah, insyaallah tami suruga itu. Makanya tabe di mana ki hadir, terutama yang macoco umurutta. Ya. Kakku macoco ni umurutta tu. Bangsaku iya utajeng mopa leku matoa. Pada to moto ladde. Ya. Yedi matoena, ya kadena kata taja munrie, amatengeng mani. Itu narekko anak-anak kan nataja lena kallolo. Iko kallolo nataja lena matoa. Iko matoa nataja lena caddoro. Ya. Idi matoena umurutta, pakanjaki memeng ni, pakanjaki. Sukkuruki di, sukkuruki di matoa umurutta, sukkuruki nasaba dena to malolo. Ya. Jadi narekko macoani, sukkuruki nasaba dena to mate malolo. Mate macoani. Ya, makanya pakanjaki ni nawa-nawatta, pakanjaki sikkiritta, pakanjaki rampenna nyawata ketika akan tidur. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, engka to yaseng ruhu ruhania, nyawana nyawata. Alena almarhumah ini, ya, alena almarhumah ini messuni nyawana nyawana. Iya. Bettuanna ruhu ruhanianya. Narekko messu iya ku watakkaleta e, mate asenna tauwe. Mate asenna tauwe. Iya. Yang ketiga, ada namanya ruhu sultania. Iku ruhu sultania, narekko mate tauwe, de nessue. Monro ku watakkaleta. Jadi itu narekko mate tauwe, engka siddi takkena nyawana, monro ku watakkalena. Tegi monro? Napaccekkengi Puang Allah Ta'ala okko tulang sulbiata. Tabe, idi maneng tu engka hadire, engka maneng tu ikkota. Narekko meloki misseng ikkota, itu narekko mabbissaki, engka tu kuro monri cappana ero yawa lekketa, engka tu kuro mabbutturo. Iyanatu yaseng tulang sulbia asenna. Tulang sulbia. Ya. Narekko mate tauwe, narekko mate tauwe, engka siddi takkena nyawana ko nataro Puang Allah Ta'ala. Iye, engka siddi takkena koro. Itulah yang mendengarkan, yenaro mengkalingai niga tau cemmei, niga tau mpulei, niga tau mello doangi, niga tau tallakingiwi, yenaro marengkalinga. Maladde senna nengkalinga. Iye. Makanya tabe di mana hadir, itu pale narekko elo doangi to matewe, nisseng ladde to mateta, niga to melo doangi ka. Magai nengkalinga siapa pun yang mendoakan. Engka nyawana koro. Makanya narekko itallakingi to matewe, itu mendengarkan itu. Maladde nengkalinga to mateta. Nasaba magi, engka siddi takkena nyawana okko takkalena. Tabe, iyatu narekko tolo kuburue, napagguruki Nabitta. Ketika masuk di kawasan kuburan, aga tapa narekko tamaki kawasan kuburan? Assalamualaikum ya ahlal kubur. Ya kan malampe-lampe mau minimal ya ribaca. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Magi nappaggurangi Nabitta, nelorengi bere sellengi, narekko tamaki kawasan kuburan. Kira-kira nengkalinga garo to mateta ro. Nah. Ternyata sininna to matewe kuro, semuanya mendengarkan, nabali bere selletta. Jadi itu narekko tolo kuburi, la, namabbere sellengi, nabali bere selletta itu. Demi tengkalingai. Demi tengkalingai. Nasaba narekko tengkalingai, de najaji tamaki kuburue. Lariki. Asikko tengkalingai. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Mette manu. Waalaikumsalam. Tengkalingai. Lariki. Ya. Alana de cedde tengkalinga. Jamaah dimuliakan Allah. Libacangi doa, kemudian ditallaki itu to mateta, semuanya didengarkan dengan baik. Iyanatu biasa ditallaki to matewe, narekko purani lemme, kemudian dibacakan talqin itu, ipagguru to mateta ro. Ya, ilale-lalengi to mateta. Supaya ketika datang nanti Mungkar Nakir, iparengngerangiwi bahwa inilah yang ditanyakan dan inilah jawabannya. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, nasaba engka nyawata koro, engka nyawata koro, nataro Puang Allah Ta'ala. Makanya, nelorengi idi maneng ki hadir, selalu dibersihkan itu. Tabe, setiap mabbissaki, setiap ceboki, aja lalo tallupewi. Tapakanjakiwi paccinna iro. Iro tulang sulbiata, taparakai iro. Magai onronna accekkengenna nyawata. Tabe, terutama idi makkunraie. Ya, terutama makkunraie. Idi makkunraie, setiap ceboki, puraki teme, puraki jama, tapaccingi ro tulang sulbiata. Aga sabana? Terutama narekko engka makkunrai matampu, narekko engka makkunrai matampu, narekko simata napaccingi ro, napaccingi ro tulang sulbiana, insyaallah, narekko jaji matu anakna, makanja tappana anakna. Makanja tappana. Magi na makanja tappana anakna? Nasaba itu narekko matampu makkunraie, okkoro monro mangolo tappana anakta. Iyanatu biasa narekko anak, we, mapaccing irita, magaretta, cantik. Ya, magi nasaba iro makkunrairo sipata napaccingiwi iyaro angoloanna tappana anakna ro. Ya, idi makkunraie. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, yetona tu narekko ilemme'ni to matewe, ilemme to matewe, Narekko tellumpenni ni mabbenni, tellumpenni mabbenni ku kuburu, tellumpenni, tellungesso tellumpenni ku kuburu, mappammulani tu masolang watakkalena to matewe. Mappammulani masolang. Aganna kaminang meloro masolang to matewe? Narekko orane mate, narekko orane mate, kaminang mariolo masolang ko watakkaleta e, iyanaritu matanna oranewe. Matanna, mappammulani masolang. Iye tosi narekko makkunrai, makkunrai to mateta, narekko gennani tellungesso tellumpenni, mappammulani masolang watakkalena. Narekko makkunrai, lilana yolo kaminang mariolo masolang. Magi na sisala orane makkunraie? Nasaba narekko orane, iyaro matannaro okkoro monro pabberre dosana. Iye tosi narekko makkunrai, onro pabberre dosana, okkoi, okko lilana. Ya, okko lilana. Matu narekko gennani pitungesso, gennani pitumpenni, okko na kubure, mappamula si engka si masolang ko watakkaleta. Ketika nanti 40 hari, engka si masolang ko watakkaleta. Sampai 100 hari. Narekko narapini 100 wenninna, maka itu to mateta tu masolang manenni sininna watakkalena. Masolang manenni. Iye. Kecuali, kecuali engka ko watakkaleta ye, de nulle burue. De nulle burue. Namo agi gorengngi. Namo laitunu, namo nanre buaja, nanre macang, de nulle burue. Saya waktu ke Bali 2013, saya sempat menyaksikan itu pembakaran mayat. Iro lettu macang jauh. Ternyata menurut di dalam keterangan ini, bahwa namo laitunu api pancaji awu ro to matero, tette'i engka ko watakkaleta, de nulle burue. Agatta yero, itulah tulang sulbiata. Yero nange, tulang sulbiata, yero ikko taro, de nulle burue. Magi na de naburu, nanti hari kemudian, narekko iwaruni sangkakalae, nawaruni tarompe'na ro malaikat Israfil, untuk yang ketiga kalina, tokko manenni tauwe. Inilah tulang sulbe ini mancaji bibit-bibit manusia lagi. Mancaji bibit manusia. Inaro matu mancaji tokkoro, mancaji to pemeng. Iyaro naro tulang sulbiata. Ya. Jadi de naburu. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, maka dikawanangnge, iyaro tulang sulbiata tapiare. Iyetona tu narekko masolangi tulang sulbiana tauwe, biasa tu siladde majjappa. Siladde majjappa tauwe. Tabe, narekko engka to tabbusu, biasa ki mita tabbusu. Bettuanna buang tabbusu. Narekko iyaro tulang sulbiana bermasalah, biasa tu siladde ki runtu pabbunganna. Ya. Makanya narekko engka anak, aja lalo tabbonga-bonga anakta, narekko melo tudang tallega kaderana. Biasa tu nasikola makkaroni, nabbonga-bonga si bawanna pas melo tudang tappa nallega kaderana. Narekko tabbusui, buah sempungi, biasa tu narekko reppa ero tulang sulbe, biasa le majjappa. Ye, biasa de ulle makanjana. Makanya dipelihara itu. Magi nasaba okko niro monro accekkengenna nyawata. Iyanaritu namanya ruhu sultaniyah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi kenapa saya sampaikan ini? Nasaba engka sebahagian pendapat makkedae, aja namuello doangi to matemu. Nasaba de tu nengkalingai. Ya. Aja namutallakingi to matemu, de tu nengkalingai. Ternyata menurut keterangan ini, didoakan orang meninggal itu, dibacakan Quran di kuburan, kemudian ditalkinkan. Kenapa? Nasaba nengkalinga. Nengkalinga to mateta. Magi nengkalinga? Nasaba engka nyawana. Ada ruhu sultaniyah yang di tempat itu, okoro ilennaro, di dalam tulang sulbiah. Jamaah yang dimuliakan Allah, iyanatu passabarna to mateta aja tafaja mello doangi. Aja tafaja mello doangi. Beberapa pertemuan yang lalu di tempat yang lain, saya sampaikan bahwa sitongeng-tongenna tu makanja ladde narekko taullei simata laoki serewi kuburu'na to mateta. Apalagi narekko tomatoatta, indotta, ambotta, neneta loki siara kuburuna. Okkonna narekko loki massiara kuburu, tello doangi, bacakan Quran di situ. Ternyata itu engka rahasiana ya. Narekko loki massiara kuburu, dibacakan Quran, dibacakan doa, yero to mateta, ro to mateta, engka nyameng napeneddingi, maladde senna manyameng papeneddinna. Bennengnge talle iyaro to mate tau kuburu ero, mattarima kasih ladde. Makkeda tarima kasih banyak. Alana deceng loko syareka, manyameng ladde seddi pappeneddikku. Makanya tabe di mana kade, terutama tomatoatta, indo'ta, ambo'ta, neneta, loki sere kuburu'na. Tello doangi koro. Bacakan Quran di situ. Itu narekko loki koro, makanja ladde tu mangaji-ngaji ki koro. Dan kita niatkan pahalanya untuk orang mati itu. Iya. Aga ja makanja ibaca narekko tollo massere kuburu, bisa dibacakan surah Yasin, suratul Fatihah, suratul Ikhlas, ya. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, surah Al-Baqarah ayat 1 sampai 5, dan akhir surah Al-Baqarah, makanja to mangaji-ngaji koro. Ya. Dan kita niatkan untuk orang yang meninggal itu. Ya. Yang penting, de talo mello koro. Nah, itu bawang tu. Aja talo mello. Ya, marillo ko to mateta. Kitalah yang seharusnya mendoakan orang mati, bukan orang mati yang mendoakan kita. De nagaga lalenna to mateta mello doangki, de nagaga. Idi mani sipato sitinaja mello doangi to mateta. Makanya tabe kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan ini, alena almarhum ini, almarhumah sangat berharap kepada kita semua untuk selalu mendoakan beliau. Terutama, engka tu onroang kaminang makanja ladde, yello doangi to mateta. Iko magai, iko puraki massempajang. Iko puraki massempajang, tatarongeng metto wettu cedde iro untuk yello doangi to mateta. Tello doangi indo'ta, ambo'ta, neneta, gurutta, dan seterusnya. Ye. Narekko tessemmui asenna neneta, tateppu-teppu asenna, tello doangi neneta. Kenapa saya sampaikan ini? Engka tu matu sewettu de nagaga mello doangi tomatoatta. Idi lagi, engka matu sewettu de nagaga mello doangki. Engka matu sewettu. Ye kumagai, narekko itu ero matu paddimonrita, de nagaga mengerangi. De nagaga missengi. Coba gere. Tabe, narekko tania taccidi-cidiki, makkedero, yero ambo'na neneta, ambo'na neneta. Tessamoro ambo'na neneta. Yeko neneta kan tessammo neneta di? Tapi ambo'na neneta? Nenena neneta? Ambo'na lagi neneta, siladdaki missengi. Apalagi nenena neneta. Berarti, yero nenena neneta, de nagaga mello doangi, nasaba de tissengi. Apalagi yase'na yero. Makanya tabe, narekko tessemmui ambo'na neneta tello doangi. Neneta tello doangi neneta. Aga sabana nawala Puang Allah Taala itu. Makkeda Nabitta, "Birrukum abakum tabarrukum abanakum." Appedeceng ko ko tomatoammu, ello doangi tomatoammu, sarekkomme engka to matu paddimonritta pedecengiki. Engka to matu paddimonritta mello doangiki. Jaji nigi-nigi tau nello doangi ambo'na, nello doangi indo'na, engka to to matu uja-ujatta macenning nyawana mello doangki. Nigi-nigi tau mello doangi nenena, engka to to matu appota mello doangki. Magi, nawala Puang Allah Taala. Makkeda begitu, itu Puang Allah Taala mappasiwala, mappasiwala atau mappasilennereng. Makanya aja gaga mangingi. Tello doangiwi ambo'ta, indo'ta, termasuk gurutta. Tello doangi gurutta. Ya. Yetu gurutta tu alena nassabari nalele paddissengetta. Alena nassabari kasina weddingi dengan susah payah mengajar kita. Tello doangi. Sininna to engke memberikan jasa kepada kita, tello doangi. Magai, nasaba engka tu matu pamale'na. Mungkin bukan anak kita mendoakan. Tania pota mello doangki, tapi engka to macenning ladde nyawana mello doangki. Nah, itu tauwe narekko macenning nyawana mello doangki, natarima Puang Allah Taala. Iya. Itu tu passabarna. Narekko anakta mello doangki, appota mello doangki, orang terdekat kita yang mendoakan, jelas dan pasti itarima doanna itu. Itarima doanna. Magai, narekko anakta mello doangiki, anak kanjata, anak saleta mello doangki, anak salehata mello doangki, narekko nateppu-teppu setta, nateppu-teppui mello doangki, tabbajo-wajo naita, natabbajo-wajo naita tappata. Itu narekko anak, idina lagi, narekko tello doangi ambota, ka tabbajo-wajo ero. Ye, samanna tomatoatta, indo ambota, tudang okko yolota. Nigi-nigi tau anak mello doangi matotanna, tabbajo naita indona, tabbajo naita nenena, insyaallah. Ye manna ye dati lettu tello doanna tu. Yenatu sisala narekko tole mello doangki. Sisala. Ya. Makanya tabe di mana ke hadirin? Idi mana? Nasaba engka ambo'ta, engka indo'ta, engka neneta, aja tapaja mello doangiwi to mateta, indo ambo'ta, neneta. Nasaba mage, insyaallah, narekko rajingngi mello doangi, engka to tu matu paddimonritta matu mello doangi. Na de nagaga pada tanranna to mopoe. Narekko matei, mega to maringerra ko alena, mega to mello doangi. Jamaah dimuliakan Allah, sekali lagi kepada keluargana alena almarhumah, keluarga dekatnya, idi maneng ki hadire. Aja tapaja mello doangi to mateta. Aja tapaja. Nasaba magai, insyaallah, insyaallah. Bajana sangadie. Bajana sangadie. Melo manengi, mangolo manengki ko matengi. Narekko bajana sangadie, idi tosi nakenna gilirangnge. Ya, nasaba de tissengi makkeda upata mate. Idi tosi nakenna gilirangnge. Tennapodo paddimonritta engka manengi simata marengerra ko idi. Engka manengi simata melo doangiki. Narekko iyaro paddimonritta matu, simata engka melo doangki, de nagaga pada mupaketta. De nagaga pada mupaketta, narekko paddimonritta matu simata engka melo doangki. Jamaah dimuliakan Allah, alena almarhumah ini menurut informasi, rajin salat. Makanja ladde sempajanna. Bukan hanya salat wajibnya, sempajang sunnahna, sempajang tahajudna, sempajang makanja ladde sempajanna. Nah, itu narekko makanja sempajanna tauwe, aja nataragu-ragu. Nggih. Aja nataragu-ragu. Matanra tu narekko passempajang tauwe, matanra. Narekko passempajang tauwe, mate, insyaallah paddimonrinna tu makanja maneng. Ye, paddimonrinna. Magai, depa namate, makkaturu-turu memang ni malaikae. Itu narekko makanja teppe'na atau makanja sempajanna, sebelum dia meninggal, makkaturu-turungi malaikae. Aga napau malaikae ro? "Alla takhafu wala tahzanu." Aja namumaseleng, aja namumasara. Aja namumasara. Aja namumetau. Magai suruga tawamu. Paddimonrimmu engka najagaiwi. Paddimonritta aga yang oloi, aga yang bokori, najagai manengi Puang Allah Ta'ala. Yang oloi engkani suruga matajeng, najanciki Puang Allah Ta'ala. Adanna malaikae. Oleh karena itulah idi maneng ki hadirin. Tapalemba-palemba ye. Alena almarhumah ini luar biasa. Luar biasa ibadahnya, mudah-mudahan paddimonrinna sininna wija-wijanna ro, engka manengi palemba alena almarhumah, ya, engka manengi ibadahnya, sempajanna, engka manengi weddingi mancaji contoh kepada seluruh keturunannya. Jamaah dimuliakan Allah, sebagai terakhir, saya mengajak kepada seluruh yang hadir pada kesempatan ini untuk mendoakan alena almarhumah. Pada laoni mai membacakan suratul Fatihah, kita niatkan pahalanya kepada alena almarhumah. Ila hadratil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita berdoa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ghfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wassi' madkhalaha waghsilha bil ma'i was salji wal barad wa naqqiha minal khataya kama yunakkas saubul abyad minad danas wa abdilhu daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa qiha fitnatal qabri wa min adzabin nar. Allahumma ya Allah, ampunilah segala dosa dan kesalahan almarhumah ya Allah. Allahumma ya Allah, terimalah segala ibadahnya almarhumah ya Allah. Lipat gandakanlah segala amal ibadahnya ya Allah. Luaskanlah kuburnya ya Allah. Terangilah kuburnya ya Allah. Jadikanlah kuburnya sebagai taman dari taman-taman surgamu ya Allah. Allahumma ya Allah, berikanlah kesabaran dan ketabahan kepada seluruh keluarga ditinggalkan almarhumah ya Allah. Allahumma ya Allah, kami yang masih hidup ini, istiqamahkanlah kami dalam kebaikan ya Allah. Matikanlah kami dalam husnul khatimah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kami kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat. Jauhkanlah kami ya Allah dari siksa api neraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.